729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB miyembro kan KBP kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang oras niyato mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos mga tugang ngunya na aldaw nin Lunes, Mayo 26, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Bert Nunez. Ako man po si Gina Ritterly. Headlines kandarakulang mga bareta sa lado lokal. Sobra 1.3 milyon pesos na kantidad kan illegal na droga na kumpiskar sa sarong semana na anti-drug operations kan Police Regional Office 5. Pagtaoning onra sa mga atleta kang Albay na nagpartisipar sa Palarong Bicol, asin Palarong Pambansa, gigibuhon sa Hunyo 6, 2025. Free medical and dental mission sa Barangay Dapdap, Legazpi City, ngunya na aldaw, naging matrayumpo. Heroes welcome para sa mga miyembro kang Albay PPO na nagsiguro kang seguridad kang 2025 BARMM parliamentary election ginibo kasubagong aga. Sa lado nasyonal NFA nangapudan sa mga rice traders na dai pagbaraton ang mga paraoma. Nueva Vizcaya pigdeklarar na ginger capital of the Philippines. Senado padagos ang preparasyon para sa nakatalaan na impeachment trial kontra kay VP Sara. Parehong akusado ni Attorney Harry Roque asin Cassandra Ong dakop sa Pampanga. Sa ibang nasyon, Moscow, malabog na akuon ang tangro ni Pope Leo XIV na magpartisipar sa peace talks kaibahan ang Ukraine sa Vatican. Sa lado ng sports, Olympic gold medalist Hidalyn Diaz Naranjo nagpahayag ng kaugmahan sa pagsabay kang weightlifting sa Palarong Pambansa. Iyan po mga tugang ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Sobra sa 1.3 milyon pesos na kantidad kan illegal na droga ang nakumpiskar sa mga anti-drug operation kan Police Regional Office 5 sa nakalihis na semana. Ini ang nagbutwa sa weekly accomplishment report kan PNP Bicol magpuon Mayo 19 sagkod Mayo 25 ngunya na taon. Sa nasabing peryodo nakapagkondusir nin 26 na anti-illegal drug operations na nagresulta sa pagkakaarestar sa 29 persona. Mientras sa nasabing kantidad, nasa 50.1 gramos ang gabat kan marijuana mantang nasa 193.47 gramos naman ang gabat kan pigtutubudan na shabu. Katakod kay ini sinabi ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon sa publiko na magpapadagos ang sa indang kampanya kontra illegal na droga kasabay kan pangapodan sa publiko na suportaran ang sa indang mga programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Gigibuhon sa Hunyo 6, 2025 ang pagtaoning onra sa mga atleta kang Albay na nagpartisipar sa Palarong Bicol asin Palarong Pangbansa. Sigun kay Albay Governor Glenda Ong Bungao, apwera sa iyang personal na pag-atindir sa opening program kang Palarong Pambansa, excited naman ang probinsya sa sarong selebrasyon para sa pagbalikan mga Albayano athlete sa masunod na bulan. Kasabay kang aktibidad, digdi naman itatao ang ipigpromisang insentibo o incentive pinansyal kung sain ang gold medalist makakaresibi ng 5,000 pesos, 3,000 pesos naman sa silver, mantang 2,000 pesos sa bronze medalist. Sinabi ni Bungao na saro ining pagmidbid sa mga atletang nagtaong onra sa probinsya sa lado kang Karawat, mantang gigibuhon ang aktibidad sa Albay Astrodome, Legazpi City.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Inomaw ni Albay Governor Glendaong Bonggao ang mga atletang Bicolano sa saindang determinasyon na makapagpartisipar sa palarong pambansa ngunya na taon. Ini matapos ang personal na pag-atendir kan gobernador sa opening ceremony kan palarong pambansa kan Mayo 24 sa Ferdinand Edralin Marcos Memorial Stadium sa Lawag City, Ilocos Norte. Sinabi ni Bonggao na parte ini kan sa indang promisa asin suporta sa mga atletang masabak sa sarong simana na torneo na madurar sagkod Mayo 31, 2025. Tinawan doon ni Bonggao na suportadong marhay kan probinsya ang mga atleta lalo na tadakulang onra ang pigtatao kaini lalo na sa Albay sa lado kan Karawat. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginibo ka sa bagong aga ang sarong makabuluhang seremonya o seremonya kang Heroes Welcome para sa mga miyembro kang Albay Provincial o Police Provincial Office o PPO contingents. Sigun ka Albay PPO Provincial Director Police Colonel Julius Anunuevo, ini ang mga personahes kang pulisya na matrayumpong nagtao kang sa indang serbisyo asin sakripisyo bilang parte kang seguridad sa kakatapos pa sa ng 2025 Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM parliamentary election. Sabay-sabay na inawit ang bagong Pilipinas hymn kan mga Albay PPO personnel bilang pagpapahiling ning pagkasararo, makabayan asin suporta sa mga lakdang kang presenteng administrasyon. Matapos ang seremonya nagkaigwaning budol fight o salo-salo na simbolo kang pasasalamat sa saindang dedikasyon asin sakripisyo para sa seguridad kang nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Mawot ng permanenteng ipasara kan mga residentes ang 6-in-1 corporation na nag-ooperate sa Upper Binugsakan, Ginubatan, Albay. Kasunod ini kan mga reklamo manungod sa langaw sa lugar kung saan nakaabot na ini sa kataraning na lugar aron kan Lower Binugsakan, Banao, asin Lumakaw. Sa impormasyon, nagkaigwanin kasunduan ang mga opisyales asin ang korporasyon na tutugutan ining mag-operate kundi isinda otro na maapektuhan kan mga langaw. Alagad sa presente, pauro-utronan nangyayari ini kada pag-harvest kan manukan. Sa presente, nasa sangguniang bayanan reklamo kan mga residentes sa paagi ni the Chairman Committee on Public Safety Kagawad Bob Banyaga asin Committee on Environment July Tingson. Matatandaan, tinawanan nin cease and desist order ang kumpanya ni Mayor Paul Garcia alagad daiman giraray nasusolusyonan ang problema sa mga langaw. Naging matrayumpo ang free medical and dental mission sa Barangay Dapdap, Legazpi City sa inatindiran kan mga residentes asin kataraning ng mga barangay. Sa entrevista kan DCGB News kay punong barangay Glenn J. Barcelon, katuwang kan sa indang barangay sa aktibidad ang Legazpi City Health Office kung saan ipig-opresir ang mga health services aro kang medical consultation, dental checkups asin iba pang essential health services. Sinabi ni Barcelona ang health mission parte kan 25th Santo Cristo Festival bilang pagtauning onra kan Barangay Dapdap sa mahal na patron na si Santo Cristo. Pigmidbid kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW ang kontribusyon kan mga paraoma asin parasira sa pagmantinir kan food security sa probinsya. Ini kasunod kan katatapos pa sa ng Agri-Fiesta 2025 Harvest Festival na may katuyuhan na matauwanin pagmidbid ang papel kan sektor kan agrikultura sa pagsiguro na magkakanigo ang mga produkto sa Albay. Sigun kay Provincial Agriculturist Che Rebeta, importante ang papel kan mga paraoma asin parasira dahil pigsisiguro na sustainable ang pagkakan kan pamilyang Pilipino. Nagpaabot man in pasasalamat ang opisyal sa nasabing sektor kasabay kan pagsiguro na magpapadagos ang selebrasyon kan Agri-Fiesta asin Harvest Festival sa probinsya kan Albay sa kada taon. Arestado ang duwang persona sa ginibong buy-bust operation kang pulisya sa Zone 4 Barangay San Francisco, Naga City kung sa inakumpiskar ang nasa 340,000 pesos na kantidad kan pigtutubodang shabu.
Namidbidan ang mga naarestra na si Randy Palibino E. Palakay, 45 anyos, sarong fruit vendor, asin residente kang Zone 7, Barangay Kararayan, Naga City, asin Charmaine Joy Madamba E. Serrano, 43 anyos, daining trabaho asin residente kang Zone 3, Barangay Santa Cruz, Naga City. Sangunya na sa kustudya na ini kang Naga City Police Station para sa magkakanigong disposisyon. Pinagigibong niya na aldaw ang paglansar kan Kabataan kontra Kriminalidad and Youth Forum sa Barangay Ilaur Sur, Uwas Albay. Ini pinanginginotan kan Albay Police Provincial Office katuwang an Uwas Municipal Police Station. Sigun sa impormasyon kan pulisya, katuyuhan kan aktibidad an inganyaron ang mga jóvenes na maging aktibo katuwang kan gobyerno sa pagbusol kan katrangkiluhan, disiplina asin paglikay sa kriminalidad sa saindang mga komunidad. Matatandaan ka nakaaging semana, ipiglansar man ang nasabing aktibidad sa Legazpi City sa pangingenot kan Legazpi City Police Station. Nasa 27 sa gala ang antisipera na mapartisipar sa gigibuhon na Grand Santa Cruzan kang gobyerno probinsyal kang Albay sa Mayo 30, 2025. Kasabay sa prosesyon ang mga opisyal de gobyerno, mga leader kan jóvenes, mga local na beauty queen asin duwang centrarian sa Albay. Apwera pa kaini maatendir man ang sarong special guest na si artist na si Raver Cruz na magiging Prinsipeng Constantine. Ang Grand Santa Cruzan parte kang pagselebrar kang National Heritage Month kan probinsya sa paagi kang Provincial Tourism, Culture and Arts Office na may kamauota na girumdumon ang mga tradisyon asin pagtubod na nagmukna sa pagkakamidbid kang probinsyal kang Albay. Mientras na rota kang prosesyon mapuon sa Kabaangan Elementary School pasiring sa Albay Astrodome. Mga tugang, iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, Ibang Nasyon asin iba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Kabaangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ng aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa MGCP. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye.
Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Nangapudan ang National Food Authority o NFA sa mga traders na ipagbaraton ang mga paraoma sa pagbakal nin paroy o daipa na mumulinong bagas. Sigun kay NFA Administrator Larry Lacson na may mga lugar na nagbabakal sa nanin paroy sa kantidad na 11.50 sagkod 15 pesos ang kada kilo. Hababang marhay kumpara sa kapital kan mga paraoma na minaabot sa 12 pesos sagkod 14 pesos ang kada kilo. Base sa mga nakaaging procurements kan NFA, na pag-araman na nagbabakal ini nin clean as in dry palay sa presyong 23 pesos sagkod 30 pesos. Mantangan fresh as in wet na paroy man iyo ana sa 17 sagkod 23 pesos kada kilo. Paliwanag ni Lacson, ang dahilan kan pagbagsak kan presyo dahil sa pananakot na pigigibo kan nagkapirang mga traders dahil sa supay na bodega kan NFA. Dagdag padigdi ang pagbaba kan presyo nin bagas sa pangkinaban na merkado na pigsusundan kan mga local millers. Para matabangan ang mga paraoma, nagtaon nin espasyo ang NFA sa mga bodega kan San Ildefonso, Bulacan, ririkasan ang pagkonstruhir asin pag-irahay kan 134 na bodega para mag-itaas ang kapasidad kan sarayan nin paroy. Enot kaini, nakabakal naman ang NFA nin 14 na truck para direktang makabakal nin paroy sa mga lugar na hababa ang presyo. Asin plano pang magdagdag nin 600 na truck sagkod sa taon na 2028. Sa ngunya, nakabakal na ang NFA nin 4.6 milyon na sako nin bagas, masalangkaw sa saindang target na 3.6 milyon. Opisyal na pigdeklarar kan Department of Agriculture o DA ang Nueva Vizcaya bilang Ginger Capital of the Philippines. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang pagmidbid inibako sa nasarong titulo kundi sarong pangako na maghatod ning suporta kung sain ini tunay na importante. Ang laiya importante sa culinary as in medical uses, asin idwaning magkakadigong suporta gikan sa DA sa paagi kan pag-improve kan produkto para mapaangat ang income kang smallholder farmers sa Nueva Vizcaya asin sa bilog na Cagayan Valley. Sigun sa Philippine Statistics Authority, nainot ang Nueva Vizcaya sa produksyon kang laiya kan 2004. Nag-ani inining maabot sa 7,140 metrikong tulinadang laya hali sa 943 ektaryang daga. Padagos ang preparasyon kan Senado para sa nakatalaan na impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Ini ang kinonfirmar ni Senate spokesperson Arnel Banyas kung saan sa Hunyo 2 gigibuhon ang pagbasa kan articles of impeachment asin pagabot kan Hunyo 3 digdi na manunumpa ang mga senador para magpuon ang impeachment trial. Paglilinaw ni Banyas na ang mga manunumpa sa nasa Hunyo 3, iyo ang mga senador ka 19 Congress. Dahil nasa Senado na ang bola, kung anuman ang kadahilanan para ini padagos, ini nasa desisyon kan halangkaw na sanga kan Kongreso. Sa ngunyan, warang nariresibi si Banyas na instruction para ipadagos ang nakatalaan na paglitigar laban kay VP Sara. Mantang kinonfirmar kan tagapagtaram kan Senado na maduman mismo sa Senado ang House Prosecution Panel para basahon ang articles of impeachment laban kay Duterte. Sinabi pa ni Banyas na madidiskaril ang legislative duties kan mga senador dahil sa pagkaaga nakatalaan na puunan ang impeachment asin sa hapon naman ang sesyon kan duwang sanga kan Kongreso. Matapos ang sarong simanang manhunt operation, nadakop kan mga tauhan kang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang saro sa mga 49 na parehong akusado ni na Attorney Harry Roque asin Cassandra Ong sa kasong Qualified Human Trafficking. Nadakop kan pinagkasarong puwersa kang Regional Field Unit 3 Special Operations Team, Pampanga Provincial Field United asin Mabalacat City Police Station si Marlon Function, 62 years old sa Barangay Tabon, Mabalacat City, Pampanga kan Mayo 22. Magigirumduman na nag-deploy ang CIDG nin mga tracker team nationwide kan Mayo 15 para madakop si Roque Ong asin 49 pang mga individual na may warrant of arrest gikan sa Regional Trial Court Branch 118 sa Angeles City, Pampanga. Daing pigrekomendar na piyansa sa kinakaatubang nindang kaso.
Sa giraray na nangako si Mamamayang Liberal o ML Party List Representative-elect Leila de Lima na day kay ni iwawalat ang pamilya kan mga biktima kan extrajudicial killings o EJK sa indang paghanap nin hustisya. Sinabi ni de Lima sa sarong Facebook post na ang laban para sa hustisya dai natatapos sa eleksyon. Sa iyang sinabi na ngunyan nasa giraray siyang tinaawanin oportunidad na makapagserbi, bilog na puso niyang tigdudusay ang panibagong kabtangkan sa iyang buhay publiko para sa mga namamanwaan, para sa mga pamilyang padagos na naghanap nin hustisya, asin apisar kan helang, asin paghidaw, asin sa mga nasa laylayan. Si De Lima inimbitaran na magsabay sa House panel na malitigar kay Vice President Sara Duterte sa Senate Impeachment Court. Hinagad ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa hampangkan mga pulis sa Metro Manila na dapat maging safe o ligtas ang mga tao asin ang komunidad apisar kan mga pagbabagong namamatean kang nasyon dahil sa internet asin sa social media. Sinabi ni Remulla sa ginibong pagbukas kang simultaneous, intensified, and recalibrated police visibility sa National Capital Region Police Office o NCRPO sa Camp Bago Diwa, Taguig City. Naghampang si Remulla sa nagkapirang mga NCRPO personnel para sa halipot na briefing bago ang kanya-kanyang deployment. Nag-inspeksyon ang mga ini madali asin kinamusta ni Remulla ang sitwasyon kan nagkapirang mga pulis kang NCRPO bago ini magduman sa Camp Karingal. Saglit rin na nag-inspeksyon at kinamusta ni Remulla ang kalagayan kang ilan ng mga pulis sa NCRPO bago ini magtungo sa Camp Karingal. Bareta sa ibang nasyon, malabog na akuon kan Moscow ang tanggro ni Pope Leo XIV na magpartisipar ini sa peace talks kaibahan ang Ukraine sa Vatican sigun kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov. Sinabi ni Lavrov na unrealistic o bako makatotohanan ang pagkakaigwanin pagtiripon sa pagultanan kan mga delegasyon kan Russia asin Ukraine sa Vatican. Sigun pa sa Russian Foreign Minister, posibleng bako magayon para sa mga nasyon na Orthodox na tukaron ang mga isyong may kinaaraman para kortaron ang ugat kan gyera sa sarong Catholic ground. Kan Martes enot nang ipinahayag ni Pope Leo ang sa iyang kahandaan na mag-host sa Vatican kan masunod na round kan negosasyon para tapuson na ang gyera sa pagultanan kan Russia asin Ukraine. Sa bareta niya to sa lado ng sports, naugma si Olympic gold medalist Hidalyn Diaz Naranjo sa nainisinabay ang weightlifting bilang sarong demonstration sport sa ika-65 palarong pambansa na piginibo sa Ferdinand E. Marcos Sr. Memorial Stadium sa siyudad kang Lawag, Ilocos Norte. Sigun kay Diaz Naranjo, saro ining importanteng lakdang para sa pagpakusog kang grassroots development kang nasabing sport sa Pilipinas. Nagpahayag si Diaz Naranjo kan pag-asa na magiging regular na parte kan palaro ang weightlifting sa masunod na taon na 10 sagkod 15 na rehiyon asin 115 athletes na mapartisipar. Maabot sa 15,000 delegates gikan sa 20 na athletic associations kaibanan sa 18 regions kang nasyon. Ang National Academy of Sports asin Philippine Overseas Schools ang nagpartisipar na kampuon Mayo 24 sagkod Mayo 30. Sarong inbensyon ang nagibo kan Delve AI kung saan pwede na mareplika ang mga customer. Ang digital twin of customers o DTOX nagagamit nin historical as in real-time customer data kung saan pig-reflect ka ini ang state of mind kan sarong individual kung saan pwede mo ining makahuron. Ang DTOX may kamawatan na matabangan ang mga negosyo sa pag-improve kan sa indang marketing strategy sa paagi kan pakikipaghuron sa mga digital twin kan mga customer tangani maaraman ang mga feedbacks ka ini sa indang negosyo. Sarong babae sa Brooklyn, New York ang nagpartisipar sa ginibong Brooklyn Half Marathon na nakasulog ning wedding dress. Ang personang pinangaranan na si Tess Tregelias kung saan sinabi kay ining apwera sa pagdalagan, pigahanap niya man ang sa iyang future husband. Sa Instagram video na sa iyang pinost bago magpo ng marathon, nagsabi si Tess na tibaad mahihiling na niya ang lalaking sasabihan niya ki I do alagad. Matapos ang marathon, wala siyang nahiling na posibleng maging groom sa finish line.
Ngunyan na aldaw Mayo 26, taon 1859, namundag si Felipe Agoncillo ang pigkonsiderar na pinakaenot na Filipino diplomat na ipigdesignar kan revolutionary government para sa pagmidbid kan Philippine independence kan mga nasyon. Si Agoncillo ang sarong mataling abogado na nakakuan in perfect score sa bar examination an inassign ni General Emilio Aguinaldo na makipaghampang sa mga dayuhan asin ipahiling na ang mga Pilipino ang well civilized asin may kapasidad na mamantinir ang sarong gobyerno. Sa taong 1898, sunod-sunod ang petisyon na ipinasar ni Agoncillo tangani midbidon ang independensya kan Pilipinas, alagad ay ini tinugutan ni US President William McKinley. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Magkapirang shoutouts po. Happy watching po kay Sir King Reginaldo watching from Bangkerohan, Sir Yadrim Pilio watching from Ligao, Ma'am Grace Gutierrez asin kay Ma'am Feliz Marabella. Hello. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay base na Miss Jenny Matthew Balyaran asin Miss Nicole Gloriane. Sa lado teknikal katuwang tadyan si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Social media writers Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran, kamang nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Salamat po. happy lunchtime! Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Pantabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa.